Welcome students to the class of TIBC Department of Chemistry at Vasantrao Naik Arts Commerce Science College Shahada. Here we have already started unit 3rd that is techniques in green chemistry. Techniques in green chemistry. Now next topic is dielectric properties. Loss tangent, it is in bracket, energy dissipation factor. Loss tangent is energy dissipation factor, a measure of ability to absorb microwave energy and convert it into thermal energy, that is heat, derived from the Maxwell equation. Tan delta is equal to epsilon double inverted comma upon epsilon inverted comma. Epsilon double inverted comma is the dielectric loss, म्हणजे efficiency with which the electromagnetic radiation is converted into heat. म्हणजे dielectric loss means काय, the efficiency with which the electromagnetic radiation is converted into heat. Electromagnetic radiation हे heat मध्ये कन्वर्ट होतात, त्याला dielectric loss असं म्हणतात. And epsilon inverted comma is equal to dielectric constant, the polarizability of molecule in the electric field. Polarizability म्हणजे काय, प्लस मायनस चार्जेस जर असतील, polarizability in the molecules in the electric field, that is known as dielectric constant. The heating characteristics of particular material, that is solvents, under the microwave radiations condition are depend on the ability of specific substance to convert electromagnetic energy into heat. This ability is determined by the so-called loss tangent. Means एखाद्या सबस्टन्सचे इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक एनर्जीमधून हीटमध्ये कन्व्हर्जन होणं हे त्याच्या ॲबिलिटीवरती डिपेंड आहे. विच इज डिटरमाइंड बाय लॉस टँजंट. आपण लॉस टँजंट काय आहे आपण आता पाहिलंच. इफेक्ट ऑफ सॉल्वंट. एव्हरी सॉल्वंट अँड रिएजंट विल ॲब्सॉर्ब मायक्रोवेव्ह एनर्जी डिफरंटली. दे each have a different degree of polarity within the molecules and therefore will be affected either more or less by the changing microwave field. A solvent that is more polar, for example, will have stronger dipole to cause more rotational moment in an effort to align with changing fields. Every solvent or reagent will absorb microwave energy differently. आता प्रत्येक सॉल्वंट जे असतील ते मायक्रोवेव्ह हे वेगवेगळ्या याच्याने ॲब्सॉर्ब करू शकतात. त्यांच्या पोलॅरिटीवरती डिपेंड आहे. पोलॅरिटी ज्या मॉलिक्युलची जेवढी जास्त असेल तेवढं जास्तीत जास्त ॲब्सॉर्प्शन होऊ शकतं. जर पोलॅरिटी कमी असेल तर ॲब्सॉर्प्शन कमी असतं. म्हणजे काय, पोलॅरिटीमुळे द डायपोल टू कॉज मोर रोटेशनल मुवमेंट. पोलॅरिटीमुळे रोटेशनल मुवमेंट जास्त होते. रोटेशनल मुवमेंट जास्त झाल्यामुळे फ्रिक्शन जास्त होतं. फ्रिक्शन म्हणजे काय, घर्षण जास्त झाल्यामुळे हीट एनर्जी तयार होते, म्हणून हीट एनर्जी वाढते. द टॅन डेल्टा व्हॅल्यू फॉर सम कॉमनली यूज ऑर्गॅनिक सॉल्वंट्स आर समराइज्ड इन द टेबल. दिस टेबल शोज द क्लासिफिकेशन ऑफ सॉल्वंट into high, that is tan delta is more than 0.5, then it is high. Tan delta is in between 0.1 to 0.5, then it is medium. And the tan delta value if less than 0.1, tan delta value if less than 0.1, then the microwave absorption value is low. The solvent without dipole moment such as benzene and dioxane are more or less microwave transparent. Tan delta
is less than 0.01. The solvent with high tan delta seen table is required for rapid heating in a microwave field. However, this does not mean that solvent with low tan delta value cannot be used for the microwave synthesis. Here, in these tables, the tan delta value are given here. Here, the ethylene glycol, ethanol, dimethyl sulfoxides, 2-propanols, formic acid, methanol, nitrobenzenes, and butanols are high, high tan delta value. We have more than zero point 0.5, and mediums solvents are supposed to be 2-butanol, dichlorobenzenes, NMP, acetic acid, DMF, dichloromethane, water, chlorobenzene. These are the medium tan delta value, that is the tan delta value of this solvent in between 0.1 to 0.5. And low tan delta value solvents are chloroform, acetonitrile, ethylene acetate, acetone, THF, dichloromethane, toluene, and hexane. These are the solvents which having the low tan delta value, that is it has the less tan delta value, means it is less than 0.1, less than zero point 0.1 tan delta value. Here the solvents with high tan delta value align very fastly with the microwave radiations or microwave radiations, which due to these alignments the rotation is faster. If rotation is faster, the energy created by this due to rotation is also faster. Hence, these tan delta value more than 0.5 have good solvents for microwave radiations. Interaction of microwave radiations on matter. In general, the interaction of microwave radiation with matter is characterized by three different processes: absorption, transmission, and reflection. While highly dielectric material like polar organic solvent leads to strong absorption of microwave, and consequently to rapid heating of medium, non-polar microwave transparent materials shows only small interaction with the microwaves. Metal reflect microwave radiations. If you see this figure here, microwave radiations are applied here. This red color are the microwave radiations are applied here. First one is the polar compounds or polar materials which have from which the microwave radiation easily transmitted, and thereafter the solvents which have the polar value less than this absorb more radiations, but in metals these microwave radiations get reflected. Metal, the microwave radiation get reflected. Traditionally, organic synthesis is carried out by refluxing a reaction mixture using hot oil bath as heat source. However, this way of heating a reaction mixture is comparatively slow and energy inefficient. Since first the heat energy is transferred from the hot oil bath to the surface of the reaction vessel, and then the hot surface heat the content of the reaction vessels. Furthermore, this hot surface can lead to local overheating and to the decomposition of sensitive materials. आता जनरली ट्रॅडिशनली म्हणजे आपण सध्या कुठल्या पद्धतीने साधीची हिटिंग करतो आपण ऑइल बाथ घेऊन, ऑइल बाथमध्ये घेऊन जेव्हा हिटिंग करतो, जेव्हा हिटिंगला सुरुवात करतो एखादं मिक्सचर कम्पॅरेटिव्ह इट इज इनएफिशियंट अँड स्लो एनर्जी बिकॉज
First, the heat energy is transferred from the hot oil bath to the surface of the reaction vessel. The reaction vessel जे असतं त्याच्या सरफेसवरती ती एनर्जी ट्रान्सफर होते हॉट ऑइल बाथमधून त्या रिॲक्शन वेसलच्या सरफेसवरती हीट एनर्जी ट्रान्सफर होते. अँड देन द हॉट सरफेस हीट द कंटेंट ऑफ द रिॲक्शन वेसल्स. तर हॉट सरफेस जी असेल त्याच्यामध्ये जे कंटेंट्स टाकलेले असतील जे मिक्सचर असेल त्याच्या सुरुवातीचे जे मॉलिक्युल्स ज्या कंटेनरला जे टच झालेले जे मॉलिक्युल्स आहेत ते सुरुवातीला हीट होतील आणि हळूहळू ते हीटिंग पुढे पुढे सरकत ते हीटिंग येते. ही ट्रॅडिशनली मेथडमध्ये आपण जनरली पाहतो. परंतु मायक्रोवेव्ह रेडिएशनच्या ॲप्लिकेशनमुळे अशा पद्धतीची स्लो हीटिंग होत नाही. एकाच वेळेला सर्व मॉलिक्यूल हीट होतात एकाच वेळेला आणि होमोजिनियसली हीट होतात आणि सारख्या प्रमाणात. म्हणून देर इज नो चान्सेस ऑफ डिकम्पोजिशन ऑफ सेन्सिटिव्ह मटेरियल्स by using microwave radiations heating. The microwave effect applies to a range of absorption in microwave chemistry. These may be classified into categories: specific waves, microwaves, and non-thermal microwaves. First, specific microwave effect. These are those effects that cannot be easily done by conventional heating methods. Example includes: first, a selective heating of specific reaction components. Second, rapid heating rate and temperature gradients. Third, the elimination of Wall effect and superheating of the solvent. म्हणजे स्पेसिफिक मायक्रोवेव्ह इफेक्ट काय असतो? सिलेक्टिव्ह heating of specific reaction components. Then rapid heating rate and temperature gradients. टेम्परेचर ग्रेडियंट्स म्हणजे टेम्परेचर कमी अधिक आपण करू शकतो आणि हिटिंग रेट जो असतो तो रॅपिड सुद्धा होऊ शकतो किंवा कमी सुद्धा होऊ शकतो. द इलिमिनेशन ऑफ वॉल इफेक्ट म्हणजे वॉलवरती जी हिटिंग होते ती इलिमिनेट होते. सुपर हिटिंग ऑफ सॉल्व्हंट म्हणजे जास्तीत जास्त आपण सॉल्व्हंट हीट करू शकतो. Microwave pass through the almost microwave transparent vessel wall, see figure transmission, and heat the reaction mixture on the molecule basis by direct interaction with molecules, that is the solvents, reagents, catalyst, and absorption. Here in microwave effect, the microwave pass through the microwave transparent vessels walls and hit the reaction mixture on the molecular basis by direct interaction with the molecules. म्हणजे मायक्रोवेव्ह डायरेक्ट प्रत्येक मॉलिक्यूलशी इंटरॅक्ट होतात. मायक्रोवेव्ह डायरेक्ट इंटरॅक्ट झाल्या कारणाने तर ते जे मॉलिक्यूलचे बॉन्ड्स असतात ते इझिली क्लीव होतात, इझिली ब्रेक होतात किंवा एखादा पोलर कंपाऊंड जर असेल, पोलर सॉल्व्हंट असेल, पोलर रिएजंट असेल तर या पोलॅरिटीमुळे तो रोटेट होतो. तो सॉल्व्हंट किंवा रिएजंट किंवा ते केमिकल रोटेट होत असल्यामुळे फ्रिक्शन होत असल्यामुळे हीट एनर्जी तयार होते. हीट एनर्जी होमोजिनियसली संपूर्ण मटेरियलमध्ये तयार होते. म्हणून एकाच वेळी संपूर्ण मटेरियल हीट होण्याचे चान्सेस जास्त असतात मायक्रोवेव्ह इफेक्टमुळे. ड्यू टू रॅपिड हिटिंग टू द टार्गेट टेम्परेचर द फॉर्मेशन ऑफ बाय प्रोडक्ट इज सप्रेस्ड. म्हणजे रॅपिड हिटिंगमुळे आपण एक विशिष्ट असं टार्गेट केलेलं जे टेम्परेचर आहे ते रॅपिड हिटिंग झाल्यावरती बाय प्रॉडक्ट फॉर्मेशनचे चान्सेस फार कमी असतात किंवा ते सप्रेस केले जातात, दाबले जातात, बाय प्रोडक्ट निर्माण होत नाही. दिस इज अनदर ह्यूज ॲडव्हांटेजेस ऑफ मायक्रोवेव्ह हिटिंग सिन्स इट मीन्स दॅट हायर प्रोडक्ट यील्ड कॅन बी अचीव्ड अँड वर्कअप इज सिम्प्लिफाईड. Microwave heating is very simple heating and maximum yield can be achieved than specified heating. Furthermore, the conversion of electromagnetic energy into heat energy work highly efficiently and result in extremely fast heating rate not reproducible with the conventional heating.
Here, if you consider in this figure, these are the conventional heating. Here, this is the conventional heating. Heat trans heat introductions through this wall. Introduction to this wall. First, what happens? The wall is heated first. Thereafter, if you see here, this wall of this container is heated first, and thereafter this heat is transferred towards these materials. In this way, in conventional heating, the process is carried out. But in microwave heating, what happens? Every molecule heated uniformly at the same time. Uniformly at the same time. Therefore, at the therefore in microwave heating, all molecules heated rapidly at the same time. At the same time, because you see here, the dotted lines, dotted dots are supposed to be molecules. All these dots are molecules rotate rapidly. The frictions due to frictions, heat energy is created. Hence, all molecules of the materials heated uniformly at the same time. Therefore, in specific times or in very less times, all materials get heated. In this way, we have learned about this third unit. Now we will see the next time the next units, next topics of the same unit, that is third unit. Okay, goodbye.